Kaching hon panjan hil hiri. Phong ing korabli ningka nesek amepi. Adim thengmu adong mondoli. Netum enlo athepi. Christian lapen ketoya kampusi. Phapon lo man penga ke hai lapena ke hai pi. Sarbor Singh Diso Coordinator Seva Bharat. Lapen sang pi merena bipi atumu phansi. Phapon mondoli nerke pa phansi. Chitong netum raje ki me pipi. Lahin lahin chipajir chardom chardi. Than bang man pen kedo ake hai lapen ake hai pi. Arna malam ke than ki jime pipi. Klim somar risonim so sarpu sarpi. Ning karong chingnek chingni arna malam karjudin si. Lapen jero re un e ili. Tiri kama mondoli kiru ke thai ke me pipi. Ru thai a herjume se jingthur bomji tiri kam amondoli. Kaching han panjan hil hiri. Phong in korapli ningka nisega mepi. Mondoli nerkep kachitong ardi ke thepi. Me kachikak jia pornang lesi ining chiklowi. Mondoli nerkep abang phu bang phi chikak po eli. Bonda ning ke thedo eli. Chitong longji eli. Morning kaning korap ho ki chok amepi. Arna mai hirjume pensi. Pachun long panjan hil hiri. Phong ing korap li ning kanisega mepi.